Wel, bore da, a chroeso i'r oedfa ddigidol. Owain Llyr ydw i, ac ym mraint i yw cael bod yn weinidog ar Eglwys Minny Street Caerdydd. Tir hwn sy'n puro ein dyheu, bendithia gamp y rhai sy'n creu. W. Rhys Nicholas sydd bia'r geiriau. Fe'i gyhoeddwyd am y tro cyntaf yn y Traethodydd Hydre 1977, dan y teitl Emyn i ddiolch am ein treftadaeth ym myd celfyddyd. Mawrygwn di o Dduw am bob celfyddyd gain, am harddwch ffurf a llun, am bob melyster sain. Celfyddyd gain fydd testun ein sylw heddi. Byddwn yn trafod ychydig ar waith dau arlunydd. Fel rhagymadrodd i waith yr ail arlunydd, dyma enghraifft o waith y cyntaf, o Furs yn y Glaw. Vincent van Gogh sy bia'r llun. Gorffennwyd o Furs yn y Glaw yn 1890. Yn y flwyddyn honno, 1890, cymerodd Vincent i fywyd ei hun. Oedd yn perthyn i Vincent van Gogh athrylith anferthol i faint. Mae'n anodd darllen gwaith Van Gogh. Yn ei ddefnydd gwyllt o liwiau, gwelwn yr egni di-ben-draw oedd yn berwi ynddo ac yn byrlymu ohono. Roedd ar dân yn ceisio mynegi i argyhoeddiad. Yn y gyfrol Lust for Life, hanes bywyd Van Gogh gan Irving Stone, meddai Vincent am addeiad y Saesneg, I, a suffering human being, cannot survive without there being something greater than myself. I want to paint men and women with that eternal touch, an idea which the sacred halo embodied earlier and which we seek to express today through light and the movement of colours. Gwyddom un ag oll am that eternal touch. Y profiad o'r tu hwnt, yr uwchlaw, di-ben-drawdod y tragwyddol. Duw ynom a thrwom ar waith, yr ymwybyddiaeth fod Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Ceisio mynegi hynny oedd Vincent yn aml iawn. Anodd yw mynegi'r union beth sydd y tu hwnt hollol i bob mynegiant. Dyma oedd yn ei yrru mlaen a dyma oedd yn ei dynnu lawr. Gwelodd ei gyfoedion hynny, meddai Camille Pissarro amdano, "This man will either become mad or leave us all behind." Mae olion ei frwsh yn amlwg yn y paent, arwydd o ddiffyg gofal yng nghyfnod Vincent. Mae lliw a lliwiau yn troi a throelli, yn troelli a throi. Peth anghyfarwydd yn ei gyfnod ac yn arwydd am wn i o awydd y dyn hwn i ddal rhywbeth na ellid mo'i ddal. I fynegi'r hyn na ellid byth i fynegi. Mae lluniau gorau Vincent, pob un fel ei gilydd, yn apêl ar i ni glywed y genadwri oedd ganddo i weld y neges. Roedd Vincent van Gogh yn deall grym emosiynol ei waith. Roedd wedi cymysgu emosiwn i'r paent a ddefnyddiwyd ganddo. Mae pob talp, pob diferyn, pob strocen o liw wedi'i drydanu â gwefr y dyheuad. Dyma'i fwriad wrth beintio. The more ugly, meddai Older, more cantankerous, more ill and poorer I become, the more I try to make amends by making my colours more vibrant, more balanced and beaming. Mae'r athrylith i ba faes bynnag mae honno neu hwnnw'n perthyn yn gorfod ymdopi am wn i gyda'r ffaith finiog fod pobl yn methu deall neu'n gwrthod deall eu gwaith nhw. Methu deall, gwrthod deall yr hyn maen nhw'n ceisio ei gyfleu. Mae Beethoven, Mozart, Picasso, Galileo yn enghreifftiau o hynny. I Vincent, roedd y cyhoedd naill ai yn hollol ddifater, neu'n gyfan gwbl ddilornus. Pa mor galed bynnag y bu'n gweithio, pa mor anhygoel bynnag y gwaith, tra bod Vincent yn fyw, methodd pobl â gweld i ddawn na chlywed i neges. Yn ei stiwdio gydag ugeiniau o luniau, doedd neb ei eisiau, a rhai yn ei casáu. Fe wyddai Vincent fod 'na dân yn llosgi yn y gwaith, tân athrylith, tân egni ysbrydol. Dychmygwch fel y gymedrwch stiwdio Van Gogh, a lluniau yn pwyso un yn erbyn y llall, y muriau yn llawn lluniau, un yn gwasgu ar y llall, lluniau mewn cypyrddau, lluniau o dan y gwely, fawr neb yn gweld eu gwerth nhw. I can't change the fact that my paintings don't sell, but the time will come when people will recognise that they are worth more than the value of the paints used in the picture. Dyna chi straen a phwysodd ar ddyn. Doedd neb arall yn gweld na deall, ond fe wyddai hwn, fe wyddai hwn yn iawn am werth i waith. Dychmygwch ddyfnder i dyheuad am gael pobl i weld, i werthfawrogi, i glywed. I put my heart and soul into my work and have lost my mind in the process. Nawr, meddyliwch am gelfyddyd arlunydd arall. Ffrwyth dychymyg canwaith fwy na Vincent, egni ac emosiwn milwaith dyfnach. A'r gelfyddyd hwnnw hefyd yn cael ei anwybyddu. Ymhlith celfyddyd yr arlunydd hwn, mae'r wawr a'r machlud. Mae'r ddraenen ddu yn ei blodau. Siocled, gwlith, cerddoriaeth, gwyddoniaeth, lliw, grawnwin du, cariad. Ti, fi, a'r bobl sydd yn ein caru ni am yr hyn ydym, rhain i gyd i enwi dim ond ambell un. Prin yw'r sylw a roddwn i, a ddyle fod yn gwybod gwell, i waith yr arlunydd hwn. Mae tor calon yr arlunydd yn amlwg mewn sawl darn o'r ysgrythur. Gwrandewch ar un enghraifft o hynny o lyfr Job, a dwi am ddarllen o Feibl William Morgan. Pa le roeddet ti pan sylfaenes i'r ddaear? Mynega, os medri ddeall. Pwy a osododd i mesurau hi, os gwyddost? Neu pwy a estynnodd linyn arni hi? Ar ba beth y sicrhawyd i sylfeini hi? Neu pwy a osododd i chonglfaen hi? Pan gyd-ganodd sêr y bore ac y gorfoleddodd holl feibion Duw, a orchmynnais ti y bore yn dy ddyddiau? A ddangosais ti i'r wawrddydd i lle? A rwymi di, hyfrydwch Pleiades, neu a ddatodi di rwymau Oreion? A ddyrchefu di dy lef ar y cwmwl fel y gorchuddio helaethrwydd o ddyfroedd dy di? A ddanfoni di fellt allan fel yr elont, ac y dywedont wrthyt, Wele ni. Pwy osododd ddoethineb yn yr ymysgaroedd, neu pwy a roddodd ddeall i'r galon? Clywir yn y geiriau hyn Duw yn ochneidio os nad wir yn sgrechen i ddolur, ein bod ni i bobl mor ddifater. Fe ddaw'r campweithiau hen a newydd un ar ôl y llall, a ninnau'n methu ac weithiau'n dewis peidio ymateb i'r cariad sydd ymhlyg ynddynt. Mae ein llygaid yn methu gweld, ein henaid yn bŵl. Agorwn ein llygaid ti a fi i weld gwerth gwaith yr arlunydd mawr hynod fawr hwn, ac i weld yn hunain, ie, i weld yn hunain fel campwaith cariad Duw cariad yw. can't change the fact that my paintings don't sell, but the time will come when people will recognise that they are worth more than the value of the paints used in the picture. Dyma neges fawr Van Gogh. Fe all pobl wfftio neges y Nadolig, neu wneud ceg gron uwchben y Pasg, neu dynnu trwyn ar y Pentecost, neu droi'r eglwys heibio gyda "Ie, wel, 'na ni". Ond er gwaetha pawb, ac er mwyn pawb, parhawn i gredu, ti a fi, parhawn i gyhoeddi fod grym gobaith, gafel cariad a thynfa ffydd mor real heddi ag y buont erioed. Ti'r hwn sy'n puro ein dyheu, bendithia gamp y rhai sy'n creu. A hynny am reswm eitha syml. Sylwch eto ar eiriau'r arlunydd, I can't change the fact that my paintings don't sell. Mae'n anodd newid llif diwylliant, ac o'r herwydd mae rhaid i ti a fi sefyll gyda'n gilydd mewn ffydd, mewn gobaith, mewn cariad, yn erbyn y llif. Oherwydd ein bod ni'n gwybod, gwybod gyda Van Gogh, the time will come when people will recognise that they are worth more than the value of the paints used in the picture. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Y weddi a'r gweddio bydd yn dod â'n hamser gyda'n gilydd i ben. Diolch am eich cwmni, a boed hedd a bendith i chi a phawb sy'n annwyl gennych. Ffeindia'r afon i ffordd tua'r môr. Plyga blodyn i gyfeiriad y goleuni. Etyb yr oen, fref y ddafad. Chwilia'r plentyn gwmpeini i dad a'i fam. Ond maddau i ni, o Dduw, am i ni droi oddi wrthyt. Dy bresenoldeb o'n cwmpas ym mhob man, a ninne am ffoi rhagddo. Dy lais yn galw arnom a ninne'n fyddar. Dy dosturi wedi ein dal, a ninne'n ei gwadu. Dy gariad yn ein cyffwrdd, a ninne'n ei gyfri'n estron. Maddau i ni, o Dduw, am i ni droi oddi wrthyt, oblegid O'th golli di, ni chedwir dim o werth. Colli dy lewyrch, dwyn nos i'r enaid. Colli dy gwmni, troedio uffernau unig. Colli dy nerth, methu ym mhob peth. Maddau i ni, o Dduw, am i ni droi oddi wrthyt. Heddiw, ein Tad, fel y treigla'r afon tua'r môr, neu y plyga blodyn at y goleuni, neu y rhed yr oen at y ddafad, neu yr ymdyna plentyn i gysgod i rieni, tyn ni, o Dduw, atat ti dy hun. Tyn ni'n nes atat. Amen.